Incarnation. Après le bleu vertige des abîmes, tu sais vivre la poésie des coins perdus, t'insinuant les secrets les plus ténus, des sorts monotones, des vies infimes. Il te plaira d'habiter l'âme grise, d'un être mal distant de l'animalité, qui s'éveille à peine au sens de la beauté, plein de terreur et de joies imprécises. Tu connaîtras les huttes basses, sorties du sol rougeâtre et le continuant, encore informe et tassé, comme les ruches d'un rucher bruyant. Tu sauras de quel rêve se peint l'horizon, qu'emprisonnent des murailles de boue, et ce qui peut tenir des grands couchants de pourpre dans la vallée mesquine d'un sillon. Dans l'espérance et l'angoisse confuse qui tressaillent après les mornes sommeils lourds, tu vaincras ta chair exténuée qui refuse d'obéir à l'appel tyrannique du jour. Et, sous l'œil clair du rude maître qui arrache aux fleuves et aux bois leurs vaporeuses épales et d'orlotantes écharpes de songes d'opale, tu iras, dans l'air cru, vers les ronces des taches. Massif, rugueux, battu aux forges primitives, le fer mordra tes mains comme le sol saignant. L'effort torsionnaire et le repos souffrant pèseront même poids sur ta forme plaintive. Mais, tandis que ton rêve compagnon, hanté d'une présence bienveillante qui l'ignore, s'enlisera, forçat de la glèbe, tenté par le sort calme des souches qu'un rayon dore. Tu lui verseras le bonheur des visions, de vie future sereine et lumineuse, où les blancs océans d'éternelle moisson rouleront doucement sous des caresses bleues. Des soirs beaux comme des regrets pleureront de longues fleurs tièdes sur les franges dormantes des palmes. Les pauvres membres torturés connaîtront de souples détentes d'ailes dans l'air berceur et enfin ami. Et par la chaude clarté rose, triomphale, un dieu chantera dans le cerf meurtri, qui devinera l'éclosion de la femme, en le fauve mamelu rampant devant lui, et tu feras fleurir le printemps de son âme.